Penses-tu, toi, que tu es libre? Réfléchis bien avant de répondre. Tu te réveilles et la première chose que tu fais, c'est saisir ton téléphone, faire défiler l'écran à la recherche d'un éclat neuf, une échappatoire, puis un café peut-être, une dose de dopamine devant une courte vidéo, une mélodie pour chasser l'ennui en route vers ton boulot ou tes cours. Tu absorbes encore plus. Podcasts, réseaux sociaux, alertes incessantes. Et quand le silence te trouve, enfin que ressens-tu? Un trouble naît, un vide, une force qui te pousse à fuir dans une autre distraction, un plaisir fugace. Le plaisir n'est pas le mal. C'est un outil inné de ton esprit, un levier évolutif qui te guide vers la survie. Mais que fais-tu quand ce plaisir devient ta cage? Quand ce besoin constant de bien-être te chaîne à un cycle sans fin de joies éphémères? Aldous Huxley l'a vu il y a un siècle. Orwell craignait un futur de fer dans 1984. Mais Huxley, lui, a peint une peur plus sourde. Un monde où nul n'est forcé d'obéir, car tous sont noyés dans le divertissement, gavés de stimuli, doux, incapables de se révolter. Un monde où l'esclavage se passe de fer, où tu chéris tes liens. Regarde autour, ton nom. Que vois-tu? Une foule accro au plaisir, avalant des délices sans frein, fuyant le moindre malaise. Mais quel prix payes-tu? Cette chasse au bonheur rapide te libère-t-elle ou te tient-elle captif? Ici, nous allons plonger dans ce piège moderne qui te pousse à quémander le plaisir comme un joug et voir si cette soif te mue en esclave consentant. Si tu crois dominer ton esprit, reste avec moi, car peut-être, juste peut-être, tu verras que non. L'esclavage parfait n'a pas de chaîne, pas de torture, pas de menaces, pas d'yeux constants. Il lui faut juste une arme simple, mais fatale, le plaisir. Quand il règne sur toi, ton nom, la servitude se pare de liberté. Huxley l'a prophétisé dans le meilleur des mondes. Imagine un lieu où nul ne doute, car tous s'amusent sans cesse, où ta quête de sens cède à des leurres fades, où le plaisir t'est imposé. Dans son cauchemar, on te dresse dès le berceau à fuir l'inconfort. Un pincement, une angoisse. Voici le soma, drogue idéale qui t'endort, te rend mou. Est-ce pure fable? Pense à toi, ton nom. L'ennui, la peine ou l'agacement te frappent. Que fais-tu? T'arrêtes-tu pour les sonder ou plonges-tu dans l'évasion? Réseaux, séries, bouffe, alcool, emplettes, sexe, porno, jeux. Un arsenal sans fin. Nous sommes dans l'ère du tout de suite, où un clic efface le moindre creux. Tu n'affrontes jamais le néant, tu le combles d'une gorgée de joie. Le pire, ça semble ton choix. Nul ne t'ordonne de gober du divertissement non-stop. Nul ne te colle un flingue sur la tempe pour te dire « achète, mange, défile ». Mais si c'est ton choix, pourquoi est-ce si dur d'arrêter? Le secret est dans l'habitude. À force de fuir le malaise par le plaisir, ton cerveau l'exige. Tu perds l'art du vide, du calme, du retour sur soi. Ton âme ne sait plus être seule. Et sans le voir, tu deviens ce que Huxley a peint. Un cerf ravi, pris non par la force, mais par la douceur. Pourquoi? Ton nom? Comment ce dressage t'ôte la pensée libre et te boucle dans cette roue folle? On va creuser ça bientôt. Si ça te touche, abonne-toi, soutiens-moi. Merci à toi. T'es-tu déjà demandé ton nom? Pourquoi c'est si dur de lâcher? Même sachant qu'il te faut bosser ou créer, ta main vole au téléphone. Ton esprit mendie un bip, une vidéo, un choc. Ce n'est pas un hasard. On t'a forgé ainsi. Dès l'enfance, on t'apprend à esquiver le dur. L'école te gave de faits, pas de questions. Le taf te fait produire, pas penser. La culture te bombarde de bruit pour t'empêcher de voir clair. Tout ça bâtit un monde où le danger n'est pas un tyran qui censure, mais un piège qui te vole l'envie de chercher. Huxley l'a saisi comme nul autre. Dans son livre, Pas de coups pour soumettre, on t'apprend à aimer tes chaînes. Bébé, l'hypnopédie, mots susurrés dans le sommeil, te sculptant douce. Tous à tous. Soma guérit tout. Des mantras pour t'aveugler. Tu grandis certain que le bonheur, c'est suivre, fuir la profondeur, la douleur. Et toi, ton nom, vois-tu l'écho? Pas d'hypnose ici, mais des algorithmes, des pubs, un déluge qui te modèle en secret. Un bip, dopamine, une vidéo, facile,
Plus besoin de cogiter. Chaque récompense, like, clin d'œil, plaisir, te dit « c'est ça, la voie ». Résultat ? Une foule, toi y compris, qui ne sait plus rester seul, affronter le malaise, défier le jeu. On n'a plus l'instinct de penser fort. Pas besoin de dictateur quand tu rejettes l'effort d'esprit. Mais ce renoncement coûte cher. Fuir le dur te fragilise, te rend jouet, proie. La joie constante t'use, le bonheur préfabriqué t'endort. Comment cette promesse de douceur te livre-t-elle pieds et poings liés? On va voir ça après. Imagine un monde sans pleurs, où la peine s'efface vite, sans tristesse ni nœud. Un rêve, hein? Mais scrute bien. Que devient celui qui ne lutte jamais? Une société qui bannit le rude. Réponse. S'amollit. Huxley a percé ce leurre. Dans son monde, le bonheur vient du soma. Pilule sans faille. Pas de risque, juste la félicité. Mais ce bonheur, c'est quoi? L'ignorance de la douleur, de l'effort, de soi. Une pensée. Gêne, une dose la noie. La vie, sexe, jeu, achat, rien de plus. Tout écart fait peur. Et toi, ton nom? Pas de soma, mais des ersatz. Réseau pour l'ego, appli pour l'amour sans risque. Algorithmes qui te servent tout sans demande. Tout pour fuir le vide, l'effort. Ce rejet du mal a un prix, ta force intérieure. La douleur a un sens. Elle te forge, te grandit, te pousse. Mais tout lycée te ramollit. Un rien te semble un gouffre. Un échec, une fin. Un clash, un drame. L'effort? À la poubelle. On t'a dressé à la facilité. Plaisir vite pris. Solution flash. Et ça te livre au contrôle. Un peuple dur qui apprend du pire ne plie pas. Mais un peuple accro aux douceurs, fuyant le creux. Lui obéit. Il se laisse manier. Le piège se boucle. La liberté promise par l'absence de mal devient ta geôle. Mais il y a un espoir, ton nom. Pour sortir, vois la différence entre plaisir et sens. Le premier t'enlace, le second t'affranchit. On explore ça bientôt. Que veux-tu vraiment, ton nom? Être heureux ou avoir un sens? Plaisir ou but? Ça semble clair, mais y as-tu pensé? On te vend le bonheur comme Graal. Mais quel bonheur? Des flashs, likes, emplettes, sexe furtif, séries à gogo, bouffe chimique qui monte et te lâche. Ça te cale un instant, mais ça fane. Le hic, le plaisir passe, il faut le raviver, sinon le vide te happe. Repense à tes grands moments, ceux qui t'ont fait. Des joies faciles ou des combats gagnés. Viktor Frankl, rescapé des camps, l'a dit, sans but, on ne vit pas. Même au pire, ceux qui voyaient plus loin tenaient. Paradoxe, le plaisir t'affaiblit, le sens te bâtit. Le plaisir est simple, vif, piégeux. Le sens demande sueur, rigueur, ténacité. Mais il dure, te construit ta porte. La société, elle, ne veut pas de ça pour toi, ton nom. Un but, c'est lent, introspectif, résistant. Ça heurte la consommation flash. Qui a du sens n'a pas besoin de bruit futile. Il ne gobe pas les leurs sucrés. Voilà pourquoi. On te noie sous les stimuli. Un toi avec un but gêne ce système qui vit de ton besoin. Si tu sens un manque, ton nom, ce n'est pas plus de plaisir qu'il te faut, mais moins. Moins de l'heure, plus de vide choisi. Que veux-tu? Qu'est-ce qui te lève? Des plaisirs jetables ou un vrai édifice? Comment briser ce joug et reprendre ton âme? On y vient après. Tu vois maintenant ton nom, comment la chasse au plaisir te boucle. Mais comment t'en sortir? Comment reprendre ton esprit dans ce monde qui te veut distrait, drogué, soumis? Ce n'est pas simple, le jeu est truqué. Pour te perdre, il te veut accro, nourrissant les machines de ton regard, consommant sans fin. Mais tu peux gagner en voyant clair. D'abord, prive-toi parfois, ton nom. Pas tout rejeter, mais doser les vices. Le plaisir n'est pas l'ennemi, son abus l'est. Coupe réseau, malbouffe, écran fou un temps. Ton cerveau se répare, revoit la beauté du peu, lâche les drogues dures du faux. Puis, endure le dur. Pour être libre, réapprends l'ennui, le calme, le rien. Laisse le silence t'habiter, coupe le flux, sois. Ça gratte au début,
ton cerveau quémande sa dose. Tiens bon, le malaise ne tue pas, il te durcit. Ensuite, questionne. Ton non. Pourquoi ce besoin de fuir? Qui y gagne? Que ferais-tu sans ce cycle? Plus tu creuses, plus tu vois. Tes envies ne sont pas toi, mais un script. Qui doute réécrit son sort. Enfin, troque le plaisir pour un sens. Qu'aimes-tu vraiment? Que veux-tu bâtir? Comment compter? C'est rude, mais vital. Le sens te sauve du piège sucré. Mais attention, même libre, le monde reste accro. Ton changement dérange. Certains t'applaudissent, d'autres te fuient. Tu deviens leur miroir gênant. On verra ça à la fin. Si tu lis ça, ton nom, tu t'éveilles. Tu vois que le plaisir n'est pas liberté, mais prison douce. La société te tient sans faire, juste en te faisant fuir le dur. Mais que feras-tu de ça? Sortir demande plus que du cran. Nager contre tous. Dire non au facile. Accepter la solitude du vrai libre. Car voir, c'est voir l'aveuglement des autres. On t'admirera ou te rejettera. Ton réveil dérange, menace leurs rêves. Ils te voudront de retour, diront que tout va bien, que réfléchir use. Mais tu sais, le plaisir sans fond, c'est l'esclavage, à toi de jouer, ton nom. Rester dans le flou, chasser la dopamine, ignorer ton vide, ou saisir ton esprit, bâtir un sens, être insoumis. Que choisis-tu? Sens-tu ce piège? Vois-tu le contrôle dans la douceur? Dis-moi en bas, car douter, c'est commencer à voler. Si ça te parle, like, abonne-toi. Ici, on ne suit pas la vague. On doute, on pense, on traque les vérités cachées. Pour ce chemin de liberté, abonne-toi, active la cloche. Ce n'est qu'un début. À bientôt.